Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur sekali lagi pada petang Jumaat ini kita akan belajar tentang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, yaitu tentang beberapa perkara yang boleh merosakkan akidah. Kita telah mula perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah ini. Yang pertama, tawassul bid'ah. Kita buat beberapa perkara sebelum kita berdoa mendekatkan diri kepada Allah dengan tawassul yang dilarang. Tawassul ada dua cara. Pertama, cara yang dibolehkan, dan ada cara yang tidak dibolehkan. Sebabnya tawassul ada namanya tawassul masyru', ada tawassul mamnu' atau tawassul bid'ah. Untuk membahas bab itu, kita telah belajar sampai 3 siri. Perkara kedua yang juga boleh merosakkan akidah, yaitu menjadikan kuburan sebagai masjid. Menjadikan kuburan sebagai masjid. Ini juga telah kita bahas sebanyak 3 siri. Nah, petang ini kita akan belajar perkara ketiga yang boleh merosak akidah. Apa dia? Al-ghulu terhadap orang-orang saleh. Sikap memuji secara melampau terhadap orang-orang saleh. Paling kurang topik ini juga perlu kepada 2 siri. Petang ini siri yang pertama. Di bawah tajuk Al-ghulu terhadap orang-orang saleh. Apa makna ghulu? Lihat buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2, bermula dari muka surat 132. 132. Yaitu yang ketiga, al-ghulu terhadap orang-orang saleh.
Apa makna al-ghulu? Kita baca sedikit. Muka surat 132. Al-ghulu maknanya berlebih-lebihan, melampaui batasan. Berlebih-lebihan atau melampaui batasan yang dibolehkan oleh syarak. Memuji, menyanjung orang saleh tidak salah, malah digalakkan oleh agama. Tapi bila sudah melampau, melebihi batasan yang dibolehkan, dia boleh merosakkan akidah. Al-ghulu maknanya berlebih-lebihan atau melampaui batasan yang dibolehkan oleh syarak dalam menyanjung atau memuji orang-orang saleh. Terus terang saja perkara ini banyak berlaku dalam masyarakat, termasuk masyarakat Nusantara. Sedangkan makna orang-orang saleh pula, kalau itu makna al-ghulu, melampaui batasan yang dibenarkan, siapa pula orang-orang saleh? Sedangkan makna orang-orang saleh pula ialah orang-orang yang banyak melakukan amalan-amalan yang baik. Karena iltizamnya, komitmennya, istiqamahnya dengan ketentuan syarak serta berpegang teguh dengannya. Biasanya itu yang dinamakan dengan orang-orang saleh. Dengan kata lain, orang yang taat beribadat, orang yang banyak ilmunya, apakah kesalehannya itu berdasarkan dakwaannya sendiri? Apakah dia itu dikatakan sebagai orang saleh sebab dia yang mengatakan dia orang saleh? Atau dakwaan dari pengikut-pengikutnya yang ta'assub dan fanatik? Ada dua kemungkinan. Sama ada dia mengaku dirinya orang saleh, atau pengikutnya yang fanatik ta'assub, karena dia barangkali dapat melakukan beberapa perkara yang agak aneh, yang orang lain tidak dapat melakukannya. Lalu pengikutnya mengatakan, oh dia ini pakar, ahli. Dan lanjutan dari dakwaan inilah, lanjutan daripada dakwaan inilah akhirnya muncul beberapa perkara yang berkaitan dengan ucapan, yang berkaitan dengan perbuatan, yang berkaitan dengan i'tiqad atau akidah. Pengikutnya follow saja, ikut saja. Ada dalil, tak ada dalil, bagi mereka tak penting. Pokoknya orang tersebut memang hebat. Itu makna al-ghulu. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan dalam Al-Qur'an binasanya
umat-umat dahulu, binasanya umat-umat dahulu karena mereka terlalu hulu, berlebih-lebihan menyanjung pemimpin mereka. Tak kira pemimpin itu dari sudut apapun. Dia sebagai pemimpin negara ke? Dia sebagai pemimpin pertubuhan ke atau organisasi? Dia sebagai pemimpin agama ke? Dengan kata lain, sama ada mereka itu umara atau ulama, bila berlebih-lebihan menyanjung boleh membawa binasa. Kita boleh lihat pada ayat yang ke 171 dari surat An-Nisa. Coba dengar. Apa kata Allah? Di sini cantiknya bila kita faham Al-Quran. Bukan sekedar baca. Quran diturunkan oleh Allah untuk dijadikan sebagai pedoman. Bukan sekedar untuk dibaca. No. Dan Quran mustahil dapat dijadikan pedoman. Bila kita baca, kita tak faham. Coba dengar baik-baik. Apa kata Allah tentang bahayanya sifat ghulu? Karena memiliki sifat ghulu lah binasa umat terdahulu. Kita tak tahu kalau Allah tak beritahu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum. Minta maaf. Sehari dua ini agak kurang sehat. Batuk-batuk. Jadi Ustaz terpaksa bercakap perlahan-perlahan. Ustaz ulang sekali lagi. Ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum. Ahli kitab. Maksudnya Yahudi dan Nasrani. Jangan kamu melampau batas terhadap agamamu. La taghlu, jangan hulu fi dinikum, dalam agama kamu. Ahli kitab merujuk kepada Yahudi dan Nasrani. Jangan melampau batas dalam beragama. Sebagaimana yang Ustaz sebut baru-baru ini, semalam kalau tidak salah, mengapa orang-orang Yahudi sampai membunuh perempuan, kanak-kanak? Karena kononnya menurut dakwaan mereka terdapat dalam kitab Taurat. Allah Subhanahu wa taala menyuruh Bani Israel, khasnya Yahudi, membunuh perempuan, membunuh kanak-kanak. Sebab mereka kelak bila membesar dan dewasa
akan melawan Bani Israel. Jadi ulama Yahudi beritahu kepada orang-orang Yahudi, Bani Israel, bunuh. Kalau kamu tidak mau dibunuh nantinya bila mereka semua membesar. Apakah begitu isi kandungan Taurat yang sebenar? Begitu juga Nasrani Kristian mendakwa bahwa Isa itu anak Tuhan. Pahaman Trinity. Semuanya itu ghulu. Semua itu ghulu. Itu maksudnya. Ya ahlal kitab, la taghlu fi dinikum. Jangan kamu ghulu dalam agama kamu. Wala taqulu 'ala Allahi illa al-haq. Jangan kamu berkata tentang Allah kecuali kebenaran. Kamu tak boleh bercakap tentang agama kecuali yang benar-benar saja. Sebagaimana yang Allah suruh. Sebagaimana yang Allah larang. Tugasmu, wahai Rasul, menyampaikan saja. Bukan dengan merubah-rubah. Lalu kata Allah Subhanahu wa taala seterusnya, Innamal Masihu Isa bin Maryam. Innamal Masihu Isa bin Maryam Rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhum minhu. Sesungguhnya Isa putra Maryam itu adalah utusan Allah, Rasulullah, wa kalimatuh, dan kalimat Allah. Yaitu tiupan malaikat kepada Maryam, akhirnya Maryam hamil, dan kemudian Allah Subhanahu wa taala beri roh. Akhirnya lahirlah Isa. Dia bukan anak Allah. Fa aminu billahi wa rusulih. Oleh sebab itu berimanlah kepada Allah dan Rasulnya. Wala taqulu salasa. Jangan katakan Tuhan itu ada 3. Nasrani. Bani Israel lagi. Intahu khairan lakum. Berhentilah kamu dengan dakwaan itu. Itu adalah lebih baik bagi kamu. Nih, ayat ini menjelaskan larangan bersifat ghulu. Ayat ini walaupun pada asalnya teguran Allah kepada ahli kitab, tapi sebenarnya ia bersifat umum. Am. Sebagaimana yang Ustaz sebutkan beberapa hari yang lalu. Ayat 5 dari surat Al-Jumu'ah. Apa dia ayat 5 surat Al-Jumu'ah, Pak Ustaz? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Matsalul ladzina hummilut Taurata tsumma lam yahmiluha kamatsalil himar yahmilu asfara." Perumpamaan orang-orang yang telah diberi Alkitab, Taurat dan Injil. Lalu mereka tidak laksanakan kandungan kitab yang diturunkan kepada mereka. Mereka tidak ubahnya seperti keledai
yang memikul buku-buku yang tebal. Walaupun ayat itu diturunkan untuk Yahudi dan Nasrani yang pernah diturunkan kitab Taurat dan Injil, tetapi kandungan sebenar Taurat dan Injil tidak dilaksanakan. Mereka tidak ubahnya bagaikan keledai yang memikul buku-buku yang tebal ke mana-mana, tapi mereka tidak amalkan. Faham pun tidak. Sebagaimana keledai tidak faham hebat macam manapun buku yang dipikulnya. Ustaz dijelaskan beberapa hari yang lalu, walaupun itu pada asalnya warning, amaran terhadap ahli kitab, tapi dia juga sebenarnya amaran kepada umat akhir zaman yang Allah turunkan Al-Quran. Bawa Quran kemana-mana. Quran dibaca bukan saja dengan tajwid, makhraj yang baik, malah bersama tarannum, tapi fahamnya tidak. Bila fahamnya tidak, sudah pasti amalnya jauh sekali. Oleh sebab itu, kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran ada 5. Sudah ratusan kali Ustaz ulang bab ini. Iman pada Quran. Baca Quran dengan tajwid yang betul. Faham Al-Quran, belajar ilmu tafsir dan tadabbur. Yang keempat, amalkan Al-Quran. Yang kelima, sebar-sebarkan kepada orang lain. Quran yang kamu baca, fahami, amalkan, sebar-sebarkan. 5. Jangan jadi keledai. Dibawa Quran kemana-mana tapi tak faham. Ayat 5, surat Al-Jum'ah. Ini hari Jumaat ini. Tengok ayat 5. Jadi ayat di atas, Allah melarang ahli kitab supaya jangan ghulu dalam beragama. Maksud ayat, janganlah kamu meninggikan kedudukan makhluk. Jangan kamu meninggikan kedudukan makhluk mengatasi derajat yang telah dianugerahkan Allah kepadanya. Betul? Musa itu rasul, Isa itu rasul. Jangan angkat lebih daripada itu. Jangan kamu meninggikan kedudukan makhluk mengatasi derajat yang telah dianugerahkan Allah kepadanya. Sehingga kamu letakkan derajat pada kedudukan yang tidak layak dimilikinya kecuali hanya untuk Allah. Sama halnya dengan firman Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama betul, exactly. Coba lihat ayat yang ke 110. 110 dari surat Al-Kahfi. Apa kata Allah tentang Nabi Muhammad? Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Katakan hai Muhammad kepada umatmu, aku adalah manusia biasa seperti kamu.
Kamu makan, aku makan. Kamu minum, aku minum. Kamu punya ibu bapa, aku juga punya ibu bapa. Kamu kawin, aku juga kawin. Kamu punya zuriat, aku juga punya zuriat. Kamu sakit, aku juga sakit. Kamu mati, aku juga wafat. Exactly. Allah suruh Nabi Muhammad sampaikan pada kita. Qul innama ana basyarum mislukum. Sesungguhnya aku adalah manusia biasa seperti kamu. Yuha ilayya. Hanya saja kepadaku diturunkan wahyu yang kamu tidak ada. Hai umat, kepadaku diturunkan wahyu. Namun demikian, walaupun aku menerima wahyu, annama ilahukum ilahu wahid. Namun demikian, Tuhanmu tetap Allah yang Maha Esa. Jangan kamu samakan aku dengan Allah. Beribadat hanya kepada Allah. Berdoa hanya kepada Allah. Jangan kepada aku, lebih-lebih lagi setelah aku meninggal dunia. Masih terdapat lagi dari kalangan umat Islam, dari kalangan ustaz-ustaz. Kalau pergi ke Madinah, jangan lupa berdoa di atas kuburan Nabi. Minta kepada baginda supaya mendapat syafaat. Apa ini? Tidakkah itu syirik? Doa adalah ibadat. Tak perlulah ustaz sebut siapa ustaz tersebut. Ini bukan reka. Ada videonya. Inilah kalau tidak belajar akidah dulu. Minta sesuatu kepada baginda ketika baginda masih hidup, itu boleh. Apalagi minta baginda doakan selagi baginda masih hidup, boleh. Tapi setelah baginda wafat, no. Kalaulah kepada Rasulullah saja kita tak boleh berdoa setelah baginda wafat, minta supaya baginda sampaikan hajat kita kepada Allah, tak boleh setelah baginda wafat. Lebih-lebih lagi lah kepada wali-wali Allah. Keramat ini, keramat itu, keramat ini, keramat itu. Lagilah tak boleh. Begitu kalau kita belajar akidah. Kita teruskan. Dan ayat di atas walaupun pada asalnya ditujukan kepada ahli kitab. Pada asalnya ditujukan kepada ahli kitab Yahudi dan Nasrani. Namun faedahnya am, mencakupi seluruh umat bagi peringatan agar mereka jangan melakukan perbuatan Nasrani terhadap Nabi Isa, putra Maryam, dan perbuatan Yahudi terhadap Uzair, yang juga kata Yahudi, Uzair itu anak Allah. Kata Nasrani Kristen, Isa itu anak Allah. Jangan kata Nabi Muhammad itu anak Allah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beri warning kepada umatnya kita. Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Apa kata baginda? La tutruni kama ataratin nasara bna Maryam. Innama ana abdun faqulu abdallahi wa rasulah. Rawahul Bukhari wa Muslim. Lihat muka surat 133. Jangan kamu
memuji aku secara keterlaluan. Kata Nabi, la tutruni kama ataratin nasara bin Maryam. Jangan kamu sanjung aku secara berlebih-lebihan, sebagaimana sanjungan orang-orang Nasrani Kristian terhadap Isa, putra Maryam. Innama ana abdun. Aku hanya seorang hamba. Faqulu, panggil saja aku Abdullah, hamba Allah, atau Rasulullah, utusan Allah. Cukup. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Masih lagi tak percaya? Ustaz bukan cakap saja, tulis lagi malah. Dalam hadis ini Rasulullah melarang keras umatnya menyanjung dan memuji-muji baginda secara keterlaluan. Sebagaimana perbuatan Nasrani yang mendakwa kononnya Isa, putra Maryam, itu adalah anak Tuhan. Maksud hadis ialah, apa maksud hadis? Letakkanlah kedudukanku, kata Nabi, sebagaimana derajatku yang telah Allah berikan, yaitu hambanya dan utusannya. Muhammad Rasulullah, okey. Muhammad Abdullah, hamba Allah, okey. Muhammad Habibullah, kekasih Allah, okey. Muhammad Khalilullah, Muhammad kesayangan Allah, okey. Semua itu boleh. Muhammad segala penghulu, segala Nabi dan Rasul. Sayyidul Anbiya wal Mursalin, boleh. Tapi jangan lebih daripada itu. Itu pesan Nabi. Terdapat tak dalam masyarakat orang yang keterlaluan? Dah. Bila bersalawat, ramai-ramai berdiri. Bersalawat ke atas Nabi. Yang kadang-kadang memuji Nabi berlebih-lebihan. Dibuat sedemikian rupa. Padahal salawat itu tidak pernah datang dari Nabi. Siapa yang bersalawat macam ini, dia akan dapat begini, begini, begini. Siapa salawat begini, dia akan dapat begini, begini, begini. Bercakap tentang fadilat salawat. Padahal Nabi tak pernah sebut. Fadilat itu menyangkut perkara gaib. Perkara gaib tidak ada yang tahu kecuali Allah. Kalaupun selain Allah tahu beberapa perkara gaib, hanya Rasulullah. Sebab Rasulullah terima wahyu. Itu sebabnya dalam ilmu akidah gaib terbagi dua. Ada namanya gaib hakiki. Yang kedua namanya gaib idhafi. Gaib hakiki tidak ada yang tahu kecuali Allah. Nabi, Rasul, para malaikat pun tak tahu. Apa contohnya? Bila akan terjadi kiamat. Itu gaib hakiki.
Tapi bila ditanya apa tanda-tanda dekat kiamat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberitahu oleh Allah melalui wahyu, wanita lebih ramai dari laki-laki. Pada waktu itu banyak terjadi peperangan. Pada waktu itu banyak terjadi gempa bumi. Seperti apa yang terjadi pada hari ini. Perang sana, perang sini. Ini kelas online ini. Kalau Ustaz perhatikan satu demi satu, dari 100-200 orang, majoriti wanita. Kalau ada laki-laki pun, dari 200 orang, 5 orang saja. Kadang-kadang 3 orang. Itu namanya ghaib idhafi. Sedangkan orang-orang saleh, walaupun dapat gelaran keramat ke, wali ke, tetap tidak tahu perkara ghaib. Bila kita mendakwah, mereka tahu perkara ghaib, syirik hukum. Sebab itu pembahasan akidah. Siapa baca selawat ini, nanti kalau dia mati, masuk dalam kubur, dan ditanam, Nabi Muhammad akan datang menjemputnya. Welcome, marhaban, selamat datang. Dari mana ini semua? Tapi itu disebut-sebut. Tapi ada di antara kita yang percaya. Walaupun tidak ada dari Al-Quran, tidak ada dalam hadis. Ni bila kita bercakap tentang al-ghulu. Oleh itu jika kita betul-betul memahami hakikat ini. Ni petang Jumaat ini. Sila fahami konsep ini. Perkara yang boleh merosakkan akidah ini. Oleh itu jika kita memahami akan hakikat ini, kita tidak akan heran jika terdapat sesetengah pandangan yang mempertikaikan tentang hukum menyambut hari keputeraan Rasulullah. Jangan heran kalau ada ulama mengatakan Maulid Rasul itu yang disambut besar-besaran sampai sembelih kerbau 3-4 ekor kalau dulu-dulu. Berarak, bercampur laki-laki dan wanita. Kononnya ingin menyambut dan menyanjung Rasulullah. Jangan heran kalau ada ulama yang melarang berbuat demikian. Jangan heran. Sebab menurut penilaian mereka, itu sudah melampau-lampau. Orang yang paling tahu tentang Islam yang sebenarnya adalah para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in, 3 kurun pertama. Mereka tidak ada buat Maulid Rasul. Kalaulah perkara itu perkara yang baik, mereka lah yang buat dulu. Apalagi dalam sejarah, yang mula-mula buat Maulid Rasul ini adalah dari kalangan Syiah. Syiah Fatimiyah.
di Mesir pada abad yang ketiga. Bacalah sedikit sejarah. Oleh sebab itu, kalau ada sebahagian ulama melarang menyambut hari kelahiran keputeraan baginda dengan cara begitu, bagi mereka itu sudah dianggap keterlaluan. Tapi sempena bulan kelahiran baginda, buat forum, buat ceramah umum tentang perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. No problem. Bagi ustaz tak ada masalah. Lebih-lebih lagi kalau dibuat tidak sempena 12 hari bulan. Malah perjuangan Rasulullah perlu kita war-warkan. Walaupun bukan pada bulan Rabiul Awal. Tak perlu kita kaitkan. Ini sekedar tidak memberi kepahaman. Kalau ada golongan yang kurang setuju mengadakan Maulid Rasul, bersalawat, berarak, tapi setelah selesai Rabiul Awal, sunnah Nabi ditinggalkan. Bukan begitu caranya. Menyatakan rasa kasih dan sayang terhadap baginda. Berdiri beramai-ramai ketika membaca selawat kepada Nabi. Mendakwa bahwa roh Nabi datang ketika mereka berselawat. Semua ini ghulu. Semua ini ghulu. Mari kita berselawat. Berdiri. Sebab bila kita berselawat, roh Nabi akan datang. Semuanya ini dapat merosakkan akidah. Tapi itu kita buat dulu-dulu. Tapi alhamdulillah akhir-akhir ini sudah sangat berkurang. Ada ulama yang mempertikaikan tentang kitab berzanji. Sebab di dalamnya banyak mengandung perkara-perkara yang dianggap ghulu dalam memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melampaui batas memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan baca saja. Fahamilah lirik yang ada di dalam kitab berzanji. Umpamanya lirik anta nurun fauqa nur. Engkau adalah cahaya mengatasi semua cahaya. Oleh ulama akidah itu dianggap sudah ghulu. Sebab Allah Subhanahu wa taala saja punya nama Nur. Satu di antara nama Allah adalah Allah itu Nur, cahaya. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pula kita kata Nabi Muhammad itu nur fauqa nur. Cahaya mengatasi semua cahaya. Tidakkah itu membawa isyarat seolah-olah Nabi Muhammad mengatasi Allah? Ustaz hanya tidak ceritakannya. Kalau ada golongan yang tidak setuju dengan berzanji, mereka ada alasan tersendiri. Ini belum lagi kita bercakap tentang selawat, syifa, selawat tibbi, yang mendakwa kononnya Nabi Muhammad yang menyembuhkan penyakit.
Semuanya itu boleh merosakkan akidah. Okey, sekarang kita fokus kepada ta'zim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para salihin. Boleh tak kita ta'zim, menyanjung, mengagungkan Rasulullah dan orang-orang saleh? Ini pembahasan berikutnya. Apa makna ta'zim? Kalau tadi kita dah sebut makna ghulu, iaitu melampau-lampau, melebihi batasan yang sepatutnya. Sifat ghulu ini yang membuat rosaknya agama orang-orang terdahulu. Apa pula ta'zim, Pak Ustaz? Ta'zim dari kata azim, agung. Ta'zim mengagung-agungkan. Menyanjung dan mengagungkan atau membesarkan. Itu makna ta'zim. Ta'zim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para salihin sangat disuruh oleh Islam. Siapa lagi yang mau kita sanjung, besarkan, hormati, respect kalau tidak Rasul dan orang-orang saleh? Takkan orang-orang yang banyak buat maksiat pula yang kita sanjung. Rasul tak pernah buat maksiat. Maksum. Orang-orang saleh adalah orang-orang yang relatif lebih baik daripada orang-orang lain. Ta'zim mereka, sanjung mereka, letakkan mereka di tempat yang tinggi. Islam sangat suruh. Tapi ingat, dalam menyanjung, dalam mengagungkan mereka, yang mustahak jangan ghulu. Itu saja. Hanya saja setiap muslim dan muslimat wajib mengetahui bahawa ta'zim terbagi kepada dua jenis. Ta'zim terbagi kepada dua jenis. Ada namanya ta'zim masyru'. Ta'zim yang dibenarkan. Ta'zim yang disyariatkan. Ta'zim masyru' ialah ta'zim yang disukai dan diredai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malahan baginda menggalakkan serta menyanjung orang-orang yang melakukannya. Kami ingin tahulah Pak Ustaz, apa dia contoh ta'zim yang digalakkan oleh Rasul? Dan Rasul suka bila kita buat ta'zim jenis ini. Inilah ta'zim yang hakiki. Maknanya ta'zim yang sebenar-benarnya. Dan yang menjadi ukuran atau asas ta'zim jenis ini ialah ittiba' dan iqtida'. Ittiba' maknanya mengikuti Rasulullah. Iqtida' menjadikan Rasulullah sebagai teladan. Role model. Kalau salat, ikut cara salat Rasulullah. Kalau puasa, ikut puasa Rasulullah. Lambatkan sahur dan segera akan berbuka.
Baca Al-Quran. Bukan hanya sekedar baca dengan makhraj dan tajwid yang baik, tapi berusaha juga untuk memahaminya. Baca terjemahannya. Jadi ringkasnya, ta'zim terbagi dua. Ada ta'zim masyru', ta'zim yang digalakkan. Dia ada dua jenis, ittiba', ikut Rasul, iqtida', jadikan Rasul sebagai role model. Cara makan, cara minum, cara masuk dan keluar tandas. Dalam bercakap, sopan. Sebab Islam adalah way of life, cara hidup. Mencari rezeki, pastikan dari sumber-sumber yang halal. Ihsan pada ibu bapa, baik dengan jiran tetangga. Didik anak cucu dengan didikan. Bukan saja agar mereka berjaya di dunia, tapi juga berjaya di akhirat. Itu orang yang ingin jadikan Rasul sebagai role model, contoh teladan. Termasuk juga banyak-banyak berselawat ke atas Nabi. Itu adalah termasuk ke dalam ta'zim masyru'. Allah sangat suka. Rasul juga sangat suka. Allah berfirman pada ayat 54 dari surat Al-Ahzab. Ayat 56. 56 surat Al-Ahzab. Yang kita kaum lelaki dengar setiap hari Jumat. Khatib membacanya di atas mimbar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi. Orang-orang beriman, berselawatlah dan beri salamlah kepada Nabi. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alayya marrah, sallallahu alaihi asyara marrat." Siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Kita sebut, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, satu kali. Allah bersalawat kepada kita yang bersalawat 10 kali. Dan makna salawat daripada Allah untuk kita, setelah kita bersalawat kepada Nabi sekali, Allah salawat kepada kita dengan makna Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidup kita. Dengan kata lain, banyak-banyak bersalawat. Lebih-lebih lagi pada hari Jumat ini. Kata Nabi, "Aktsiru, perbanyakkanlah olehmu bersalawat kepadaku pada hari Jumat." Pada hari-hari lain juga boleh.
Tapi pada hari Jumaat ini lebihkan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ustaz baca 3 kali. Maknanya 30 kali Allah akan selawat ke atas Ustaz. Dan makna Allah selawat kepada Ustaz, Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidup Ustaz. Buatlah selawat banyak-banyak. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka lebih-lebih lagi selawat yang diajar oleh Nabi. Bukan selawat-selawat yang merapu. Ketika turun ayat itu, sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kami orang-orang beriman disuruh berselawat dan memberi salam kepada Tuhan. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Tuhan telah ajar kami bagaimana memberi salam kepada Tuhan. Assalamu alayka ayyuhan nabi. Wa kaifa nusalli alaih. Macam mana cara kami bersalawat kepada Tuhan? Kalau salam kami dah tahu dah. Assalamu alayka ayyuhan nabi. Assalamu alayka ya ayyuhar rasul. Tapi kami juga disuruh bersalawat kepada Tuhan. Bagaimana caranya ya Rasulullah? Nabi jawab, "Qul." Kamu katakan saja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Begitu yang diajar oleh Nabi. Dan pada kesempatan yang lain pula, Nabi ajar agak panjang. Itu dia selawat pada bahagian akhir tahiyat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Fil alamina innaka hamidum majid. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ada lagi yang agak panjang. Riwayat Bukhari dan Muslim. Ini lagi bagus. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka hamidum majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka hamidum majid. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Ini semua adalah salawat-salawat yang terbaik sebab dia datang dari Nabi. Ingin dapat panduan tentang salawat? Anda boleh dapati melalui buku ini. Pedoman salat. Yang kedua, himpunan salat-salat sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Ustaz juga sedang menulis fadilat selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tolong doa, mudah-mudahan buku tersebut dapat Ustaz tulis. Ini di antara contoh ta'zim masyru', yakni kita sanjung Nabi, kita puji Nabi, kita agung-agungkan Nabi yang Nabi suka. Pertama, ittiba', ikut cara ibadat Rasulullah, ikut akidah Rasulullah,
Ikut akhlak Rasulullah. Iqtida. Jadikan Rasulullah sebagai role model, contoh teladan. Perbanyakkan selawat ke atas baginda. Semua itu adalah ta'zim masyru'. Hadirin dan hadirat, nampaknya kita terpaksa sambung minggu hadapan, hari Jumaat, jam 5:30, tentang ta'zim mamnu', ta'zim yang dilarang. Ini pembahasannya lagi luas. Ta'zim Rasulullah dalam bentuk perbuatan yang dilarang. Ta'zim Rasulullah dalam bentuk ucapan. Ta'zim Rasulullah dalam bentuk i'tiqad. Oh, pembahasannya perlu satu sesi lagi. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Tolong doa, mudah-mudahan Ustaz cepat sembuh. Tekak agak sakit. Flu. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang halal, baik lagi diberkati, serta amal-amal yang diterima. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, bantulah saudara-saudara kami yang berjuang di jalan-Mu, khasnya di Palestin. Bantulah mereka, tolonglah mereka, beri mereka kemenangan ya Allah, sebab Engkau Maha berkuasa. Dan pada masa yang sama kami juga mohon Engkau binasakanlah Zionisme dan konco-konconya yang tanpa peri kemanusiaan telah membunuh saudara-saudara kami dari kalangan rakyat biasa, wanita, kanak-kanak, sampai-sampai mereka yang berada di sekolah, di hospital pun mereka bunuh. Hancurkanlah Zionisme ya Allah. Musnahkanlah, sebab Engkau Maha berkuasa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.